Ajeŋ Kotoku. Ga nikɛɛmɔ. Be lɛ eshɛ. Be ni ato lɛ eshɛ. Ajeŋ Kotoku oo. Wɔmaŋ Ajeŋ Kotoku. Ani Kɔɔle nako nɔ akɛ amɛmiiba mɔ amɛmli? Ani Ga nako nɔ akɛ amɛmiiba mɔ amɛmli? Kɛ ayɛ maŋ, awaa ni asaa. Kɛ atsu nii lɛ, ayaa hiɛ. Henry Quartey sane lɛ, 10, 10, 10. Yɛ kikiŋkoi huuhaa teŋ, yɛ baahe ko enyiɛ plama nɔ, obɛ kpɛtɛŋkpɛ shi otsɔ kpɛtɛkplɛɛ, obɛ ŋmɔŋmlo shi ogɔŋlɔ, aya hiɛ oba sɛɛ, no abaaba sɛɛ. Nɔ ni Henry Quartey kɛɛ wɔ fi sɛɛ kpɛŋŋ. Ajeŋ Kotoku, akɛ sabolai jurayelɔi miiba mɔ amɛmli. Gbɛjianɔtoo ni sa lɛ, no pɛ Henry Quartey kɛtsuɔ nii. Nakutso kɛ nakutso ekpe. Shika yabɔ aŋɔ aha tswaa, from Agbogbloshie to Ajeŋ Kotoku. He ni abaatra mli mɛ kɛkɛ, afee he eko. Po akɛ mɔ fɛɛ mɔ tsui baanyɔ amɛmli. Wa mi mawa bo. Aafee ni efee fɛo, ejaakɛ shishinumɔ yɛ. Adafitswalɔi afi sɛɛ, maŋsaji ataolɔi afi sɛɛ, jamɔ onukpai afi sɛɛ, majiatsɛmɛi afi sɛɛ, kɛ maŋbii blublu, ni jurayelɔ ajiemɔ kɛjɛ Agbogbloshie Old Fadama kpɔkɔaŋ kɛtee Ajeŋ Kotoku lɛ, eyawula shi kɛ omanye. Esa akɛ Ga atse, esa akɛ Ga ajeŋba, esa akɛ Ga aka shi. Henry Quartey kɛɛ, let's make Accra work. Nikɛɛmɔ nɛɛ, mi, Nii Obodai Ato Pra Atunam Tɔgba Shɔŋ Kwao Nuu ji mɔ ni ŋma. Kɛ esɔ ohiɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni ogbɛ oshwa, ni nyɛmimɛi kɛ suɔlɔi fɛɛ ana ni amɛkwɛ. Oyiwaladɔŋŋ.